Halo teman-teman, sekarang kita mau unboxing pesawat AirAsia. Ini harganya 85.000. Di sampingnya, di belakangnya ada tulisan AirAsia, dan ini bisa tarik mundur dan ada suara atau lampu. Tarik. Nyam-nyam. Oke, Kita buka. Ini buat Wah, keren. berdiriinnya. Ini bentuk produk. Ini tulisan AirAsia-nya. Ini mesinnya ada 4. Ini Airbus A380 ya guys. Nah, di sini tuh ada lampu. Cara nyalainnya kita harus pencet, maksudnya tarik ini, kemudian dilepas. Terus kita pencet tombol yang ada di sini. Bisa nyalakan. Ada satu lagi. Udah mati. Dia tuh hanya untuk beberapa detik, nggak sampai 1 menit. Oke guys, see you next time. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen. See you next time.